Wan, iyo di siko tampeknyo, Wan? Iyo, Bang. Di chatnyo janjiannyo di siko patang. Agak curiga lo Bang saketek ah. Sasuai tampek aslinyo yang di foto kontak yang Wan tunjuakan ka Bang tu nak? Wih, 100%, Bang. Ado editan-editan dulu. Baru lembut dulu. Lai indak mode suaro senso karambia maraso tadanga tu? Eh, indak, Bang, caliak se lah, Bang. Urang caliak Abang ko. Indak pun takameh nyo liau, Bang, caliak. Wih, mantap, Wan. Ndak sio-sio Bang mantransfer ilmu Bang ka Wan dah, ya. Ilmu apo, Bang? Ilmu manyabik rumpuik. Eh, indak, indak. Ilmu yang abang-abang tu, ah, ya, tentang cewek, ka cewek tu, ah. Eh, abang sampai kini masih jomblo je lu. Eh, cemporong kamu mah lah. Boyok lah. Copek laki si Letoy, ndak nampak dah kak mah. Eh, ko lah bonek kami mancari jodoh, ko lah yang ke-87 kali ko ha. Yo, itulah yang ke-87 kali lah kami mancari jodoh untuak akak ah. Bonek lah raso mah. Eh, agak ragu-ragu tu, Kak. Indak, indak. Kuncinyo tu, he, ujian PD tingkat dewa. Kan lagian kecek cowoknyo tu patang, eh. Lu menerima apa adanya tu deh, ha. Ih, ih, tiketnyo patang. Nah, cak lah jalan nak ka muko lah carinyo. Nah, itulah, lah. Wan, lai ndak sasek mak ado, Wan? Ndak ado urang tampek batanyo dah, lanang siko. Entah lah, Bang, ndak tahu dah. Ha, cubolah tanyo tang kayu tu, Wan, nah, sasek wae ndak? Jadi, Bang. Tanyo cek dah. Lai ndak sasek kami ko dah. Anyo, Wan? Ndak, Bang. Ado ndak sasek, ado? Kak, ndak kanai prank wak ko, Kak. Lah bonek ni bajalan nah. Ciri-ciri urang ndak lo joleh. Eh, itulah, mudah-mudahan jangan ndak kan. Lai bisa balaki kali. Lah kawan ti lah balaki sado, lai lah ati raso. Tayuang, caliak lah akak, lah duo lo anak akak yang alun jo balaki leh. Ma anak akak yang duo tu dah manggaduah dah akak nampak tu ti. Eh, anak buliah banyak, tapi penampilan wak ko harus tetap dijaga. Anak akak ciek pai sekolah, yang ciek pai jo apaknyo tu, akak bebas dah. Oh iyo. Oh iyo, penampilan tu baa akak leh perfect kan? Wah, perfect ah, nampak dah akak leh. Kok sobok pa jo cowok tu jangan, pastinyo kelepek-kelepek kali mah. Buliah dari akak nampak dah ni ah. Dah ang, mun itu kan sogan dan jadi. Manga akak ka sogan tu deh ha. Rancak penampilan angnyo. Iyo, iyo. Telah awak nanti lah nyo siko lu ha. Bonek lu awak bajalan nak cakonyo. Duduak lah siko lu lah. Duduak lah taman ko lu ha. Apalah. Ko lu ha, bonek awak ha. Ah, tu ado anak urang, Bang, ah. Eh, kemarilah kalian baduo lu. Baduo sajo kalian nyo? Iyo, Bang. Kama urang tuo kalian? Itulah, kami sedang mancari urang tuo kami. Tapi sah kiro kalian tu? Iyo. Ado, Bang, nampak urang tuo kami lewat siko tadi, Bang? Ndak ado nampak dah, Bang, dah. Kok ado, Bang, kejarlah kami ni. Ah, adi, adi. Ah, nak pado tu dah, tolong kami bali minuman tadi. Minuman apo tu, Bang? Minuman dingin lah. Ah, kopi tinyo. Tolong, jan ongkos-ongkos sakali dah. Capek, Di. Di, Bang. Ko minumannyo, Bang. Ha, baliak sabontanyo. Itulah kadai itu belakang abang. Eh, dokek kiro, Wan. Eh, tak bayia maha lu, Wak. Kok tahu dokek yang cak awak je bali tadi ni lah. Ha, ko iyo Bang antaan kami pulang ko, Bang, ah. Bang antaan pulang baa lo? Cako pas kami pai ka mambayia minuman tu, sobok oto urang tuo kami lewat. Tu, dek gara-gara manolong abang, kami yang tagolong jadi. Ndak, dek model itu pulo caritonyo dah. Ah, tapi kami masih ado urusan dulu deh. Ah, bikolah kami antan. Antan wak ka rumah awak, Bang. Ah, ado baleh. Ikolah kami antan deh. Iya. Ayolah, Bang. Eh, sakoncang bangun lah. Ado WC siko nak? Ah, kadai tu je, Bang. Masa iyo di kadai tu, di ladiang, Bang, di urang tu beko. Eh, salah. Ah, ndak itu ke? Ah, iko. Ah, di. Tunggu siko. Kama simpan botol kocak, ah? Baliak, Bang, bawa botol tu, ah. Tabaok lah, baliak. Lah ado tukang bang tadi dah. Yang panas tu, Bang, ah. Pakai tangan dah. Yo. Jalan lah, urang. Ah. Eh, lamo lah. Mana Dis? Kalau lamo nak tibo, Kak, ha, tak lain. Iko tampek tu indak ado. Ah, ika ka sikonyo indak. Tolok, nak. Entahlah. Deh, entahlah. Eh. Assalamualaikum. Eh, boleh minum cek deh, Kak? Habis lah, ya, sebotol. Deh, bau lah. Mulo agak raso. Ah, raso. Cako minum iko, tak ado raso. Deh, anu raso. Cubolah dah, Kak. Ah, kemang. Tak muak dengan. Cubolah. Cubolah, cubolah. Deh, boleh bonjol yang nak gosok gigi, Kak, siapo tu? Lah, yang indak lah. Cubolah yang setek lu, cubo raso. Eh, indak ah. Eh, baunyo ajo mungkin lah. Cubo raso, mungkin mas, Tek. Eh, iyolah. Tadi raso kuciang urang kah? Aku. Capak tu lah, nak. Itu baranak, kawan. Tahu lah, Bang. Bang, tanyo lah lu. Elok tanyo lah. Maaf. Maaf, Dik, adiak yang namonyo Putri Mariana Komkom? Indak, Bang. Adiak awak, Bang. Terus, ya? Kami lah janjian jo inyo ketemuan patang. Oh, ikonyo urang yang janjian tu. Iyo, ikonyo, Bang, adiak awak. Ah, iyo, awak jo adiak awak pulo kamari, ya. Oh, iyo. Ah, berarti lah batamu awak mah, ya? Iyo, bukalah masker tu, bia kenal abang ko. Hah? Ui, baliak-baliak itu, Bang. Entahlah, lai sasuai juo jiko foto patang. Eh. Ndak ado nan sasuai doh, ya? Iyo. Nan batigo dah, ado nan mirip-mirip batigo dah. Baliak ko, Bang. Ah, telepon lo. Lai bapulsa. Ah, Bang. Situ. Mana HP? Nah, iyo itu, ha. Iyo, kiro, Bang. Iyo, Bang. Mana, Bang? Nah, ndak itu deh. Berarti iyo iko urangnyo, kan? Iyo. Kenalan lalu, ndak itu deh. Kami tinggal lalu ya, biar lebih dokek. Kami pai santau ya. Sasuai tu kecek Riwan lah, ya, rancak patang. Ah, duduaklah situ, Wan, dulu. Iyo, baleh, baleh, janjian lah, duduak situ dulu lah. Duduak lah. Bang, ndak lo tahu dah. Mari, sawak lah masker baliak. Dia ndak sopan. Dia lah ketemuan. Ah, ndak itu tu, Bang. Ah, duduaklah dulu, duduaklah dulu. Sagan pulo, Bang. Ndak mari tu, Dewan. Bang tingga lo di, Bang ado urusan ka balakang sana, ha. Ya, matotai lah baduo dulu, bia labiah dekatnyo. Eh, ampun lah. Yo, tunggu sabantanyo, duduaklah sabantanyo. Beko Bang baliak, Dek. Duduaklah sabantanyo, Bang, ado urusan ka balakang sana, ha. Nah, santa deh, santa deh, nah. Duduak eh, kalau dek. Yo, duduak mano, Man? Tidak. Mano? Di mano ang tingga? Di Siten lah. Eh, koyo indak tolok dek doh. Itu deh, tadi deh. Tunggu.